Mais taqdirul qamari manazila, be su nta ken tu de. Bon, ilmul fuluk. Bon, kun lasili be ga wo Qur'ana di, kunni ku ayanu di menu ga be ga wadi. Qur'ana wa koyno ya. Tampille ado yanqaranun segi yana xaso maxa. Xaso ke, xaso lemme ke. Arabunu ŋa ne hon konni serenda, i wa konni comme a ɲimme ga wo moxo be tu. I wi tagumanco ɲaana ke ɲa kamma. Mu ke mera batini, o gotini himbe ra tuwawun xaso, ke jaate ŋo bakati ke jaate ɲi. Nga xaso wo xaso taxandi hana, ke ŋo gemme burju ɲugo lagare ya, a taxandi lagare, ke ŋo gemme burju ɲugo hana ŋa. A wa na ke moxo digana. Keni a talxisunŋa, an ga ta na ko na Qurandi diga ndepiniri keni kenŋa. Mais a fannin xoren ni, a juppen ni, a walangalanten ni moxo siri. Nga sere be ga na an go lakkate nan xaso, an ga na ke mugu, an ga famunu moxo siri. Ku be hagey, Alla tira ke sukino ya na o haju, o no haju njara tay. Himenu go ketu, i wa tu xason ŋa ne ke waxati ya, an ga nda Alla ɲaga ke haju ya, ke haju a wo sorono. An da ke waxati ya, an ga nda Alla ɲaga ke haju ya, a wo sorono. Diga sedi ko badisa. Sedi badisa. Xaso ŋa ne ke sa awa ke yangaray, an ga nda Alla ɲaga ke haju ya, a wo sorono. Himmini go kentu, kuŋo ken golle ɲana ke moxo di, wa nta gilli. I nda Alla ɲaga ken baxati ya, a go haju be, awa dingira ŋa ken paju, a wo sorono. Alla ya na waxatinu ku taga, ni kino ya, waxati be ga wo me kitana, na ken xa hana dabarina ke moxo di. Nta tu keni tonŋu, nga tonŋu he, aye. Tonŋu ɲeni. O sere ga na ti, Alla nta ɲaana waxati ke a na ɲaana. Ken kama ma tonŋu koni. Ken do sere be ga ti tonŋu hiti ke, kun su an bana. Kun boy ma sama koni. Tonŋu ɲen a wono, wa Alla ya na dabari na waxati ke xa na dabari. Nanti an ga ni ɲaga ke waxati ya ke haju ya a wo sorono. هي الحقيقة. Waaw, ke moxo di, nta tu ke ni tonŋu yi. Nga tonŋu he, ayi. Sere be ga wotini tonŋu he, a do sere be ga wotini waxati ke ya na ɲaana, Alla taxenta di, kun su an bana, kun su ho nta sababa kamma. Tonŋu ɲani, Alla ya na ɲaana. Masalan, an ga ti Alla ɲaga mbi tonŋu yi. Amma tonŋu koni. An ga na Alla ɲaga, an go kebe ɲaana na Alla ɲaga, Alla toxo ke. Walma Alla ga do xasaye ke, an digan sire ke, ken ta sorono, ko na sorondini. Alla ya na sorondini. Wa daiman, hadamaren toxo ɲini sabu ɲaana, Alla toxo ni musabbibul asbab. A ke na sabunu sorondini, na sabu lakutu, na ɲaxari koy himbe ga li sabu mundana nda. Bisimilahi. نفصل الآيات. A di Allahu taala wo ayanun bangandini. لقوم seru dangani. يعلمون. Benu ga watu de. Kiɲana wa wala nga seru benu ga watu de. La jiginna tuwana ɲi. Alla ga ndi kaba konun kosu a wotini tuwana. Simmana haqira sire dunke. Ay gara kebe ko sisana xaso ŋo ke moxo di, kiye ŋo ke moxo di. A wala ŋalene kuda, al alimu bi, himbe ga watu. Bisimilahi. إن الآيات An na tu kahi gabe wo, في اختلاف الليل wuron soxi soxiyen di, والنهار a do kiye, kena diga, kena ri, ko kena gilo waxati, kena dehu. وما Kahi gabe ŋo honni, خلق الله Allahu taala gara ken taga, في السماوات kammunun di, malikanu, kiye, xaso, sanu. والأرض A do a gara ken taga ŋuɲen di, لقوم seru dangani, يتقون kunga wo kanna Allahu taala, hungarinto, gidu, hanŋu, wara laqu, yittu, sokku, kona haqetu. Ba kuɲan na hene tay, almuttaqun, kuɲan na hene tay. Bismillah. إن الذين لا يرجون Kun ga nta kanna o ku gemalle maxu ŋa, kun pay ga duŋe ti ŋarintaxu ŋa, ken deppe ga ni. واطمأنوا. Na sabu ɲa i ra laxaran na kari. I hay ga maxa hagi ti duna baane ya, laxaran pinti hoho di hin su gemu duna yi. والذين A ti ku yemmu benu, kun yemmu, kun ga ni munganu yi, baka wa baane na kun tagumancon maxa. أولئك Kuma an goto buru, ku taxa dingira ŋa, ke ɲa ni yimbe ŋa, kon sabu da, i ga ɲi يكسبون, i go ken gollini, gilli kutayi ŋa, a do hilla kappe ŋa. إن الذين Yemmu benu, آمنوا kun ga tonŋundi, وعملوا الصالحات golle surun golli na limana woti Alla yi, a di fare, kota lagare, lakuto, ho sire, ho bure, ho liŋi, ho xaxate. يهديهم Golle sire ni maniya, golle be go Alla di faren duŋandini. Ti Allahu Taala wo kun kandana. بإيمانهم I tonŋunde ke sabura, a wi kiɲandini wulaliŋintaxun dingira ŋa. تجري Na sabu ɲa i ga saxu ho konto ku ya. Bismillah. تجري الأنهار Wara laxu ŋa wurunu. من تحتهم I sanga sunun do i tunŋure. في جنات النعيم I wo nema arjanna gandi. دعواهم I xirinden ŋa. فيها Arjanna ke ni. سبحانك Ke ɲa ni subhanaka, sennaxu ŋa nda. اللهم Ya wo kama ke ni xirinden ŋa. I komandini ke ni himbe mundunu baane subhanaka Allahumma. Arjanna dunko, aywa, an na gamune tagumance be ga wo i do xidimandanun naxa. I ga na ti subhanaka Allahumma, ke biren ŋa ken ni a ɲementen ŋa. Subhanaka Allahumma, ke biren ŋa ken ni a ɲementen ŋa. I ga na ken ko baane, i go himbe mundunu, ken ŋorni. Allahu akbar. Masalan, i ga nda lamuru na yigande be ga nda yanqi noxondi, ŋa ti subhanaka Allahumma, n kama sennaxu ŋa nda, ken yigande worni, i yo kendi, yo ken daroye ɲani wa, yigandi jokke baane, kilo baane, a noxon daroye, a ra wo a tangiloye. Yo ke su ga wa di tanɲeri a seti wa noxondi. A seti su ga wa noxondi, none ɲugo wa noxondi, gindi yigande himbe ro himbe ga nta bana. A ra wa su yigana na ɲema, an da tila waxati be na ti alhamdulillah. Alla be ga ra ke kini ŋa, وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Ho ho galle seren da arjanna di, aw ke moxo di, naam, ho ho galle an da. O nta tini fasiqin ŋa nda ro arjanna, a wo fasiqaxun xanunu. La, ken nta ɲaana. Yani, a ga ho ho munda wuriyani, ho ho ga ti seytaane ɲonkillinŋu ya. Basa seren ga ro arjanna, seren ga kara baane, an tange seytaane ya, Iblisa do adamarenmun naxanni duna ya yi. Kallen ga ɲa baane, ke biren ŋa a selle ti, i nta i kamma xari. Ho ho nta xa yanqani noxon di arjanna, i nta simmene ho ho arjanna, himbe ga nta gemme Alla yi. Wo arjanna dunkonu, ɲagaminteren ntano, tanjiyen ntano, xaxiyen ntano, muran ntano, comme Alla faaren ga ra sallallahu alaihi wasallam. A ti arjanna dunkonu, i wo yigene, i wo minni, nxa laxanji ntano, tanji ntano, ɲagaminteren ntano, muran ntano. I ti Alla faare, ke mira yigande ɲaana xa moxo. A ti giringotiye ɲeni, a do futiji. Mais futiji ke be ga ni xa, a time ŋu ɲaana comme miskin time moxo me. Arjanna dunkonu, Alla wi tuwaxu jundini subhanallahin konne, a do alhamdulillahin konne ŋa, koy a ga wo moxo be o xaranŋundini yere no tuwaxu jundi ti neguye ŋa. Neguye, ko n bakay negi soro. An taxunten ŋo negunu, an saxunten ŋo negunu, an xenxenten ŋo negunu, an ta baka sera, xote yimen ta di. Wa bil aks, neguyen kitanbala, o ɲimani xota ŋa. Kona seren ho ŋarten xaranŋundi negu moxo ŋa. Ira wutina amma wa xaranŋundi kombo sugu moxo ŋa, a wa xaranŋundi, a wa taxen serene, a wa kurumuyen serene, a wa hakaza, a wa yigayen serene, mais negu moxo ŋa. Ho ŋarinte su, Alla na be su xaranŋundi negu moxo ŋa. O ke moxo bani yeni, a ra ke misalen kinaŋa. Arjanna xa hana di, subhanallah kono, alhamdulillah kono, xa no ke moxo di. Daiman i na ken konniya, a xota sunti kamma. Anti hoho bonondini, antarni ro hoho naxa, komi neguye nga ntarno, ando hoho naxa yere moxo be. A kitan balaxu ŋeni gollen ŋa, a kitayen koni, an joxo ya suntadi. An tarno an do ho naxa. Nda ke wo man tana awa koyini ke wa koni, nanti awa zikir Alla hin konne, ken ni golle ay, a raxenta walle. A raxenta walle. Salle ŋo ɲemene, sume ŋo ɲemene, jakka bugunde, heji, sadaxande, xeeri ɲaŋe, xati sonne, arjanna di ke su kahumante, taklif kalle ŋa ɲa bana ɲeme. Mais zikirin koni, hari arjanna di, arjanna dun konu ɲimo, zikirin ɲa na xota suntadi. Wala gilli yere serena a ko moxo siri ken di. Arjanna dun konu golle ɲeni, a raxenta walle yime. Bismillah. وتحيتهم. Arjanna dun konu me kuɲi xanne. فيها. Arjanna di. سلام. Ɲeni salamu ŋa. Salamun. Mais sere ga tanda assalamu alaikum. Ama xeeri toxo halle a ga ma himbe kanda. Silamaxun ti o n kuɲindi ti assalamu alaikum yayi. Duna di yere. Arjanna xa hana dun konu me kuɲindi xanne ɲeni. I do malikanu me kuɲindi xanne ɲeni. Malikanu ɲimme xa me kuɲindi xanne ɲeni. Alla yimme wo arjanna dun konu kuɲini ti ke xanne yayi. Wa in hadamarenmen ga ho hodi kisiye ga nta di, awa haju ma soro. Donc salamu ɲani kisiyen digamen ŋa. An ga na ti a ga kira jam, an da ken salamu ya koni, a ga wu jam. Donc jamu ɲani kisiyen ŋa. Donc waxati wo waxati, an ga na seren ŋari na, a xo an ga ti assalamu alaikum, a xo an ga ti arna kisiye kinaŋa. Donc kuɲinde nta baka. Silamini ni i nenen do minay waxati su. بسم الله، وآخر دعواهم. وآخر دعواهم. I xirinde lagaren ŋa, an kuyani, alhamdulillah, tigen ŋo Alla dangani, رب العالمين. Tawon kam ŋa, hakada. I ga nda himbe xanu, سبحانك اللهم. I me kuɲinde xanne, salamun. Awa, i nda tila yiga indo minnen ŋa, الحمد لله رب العالمين. Kida. Wa ke a mundi xa hana silaminu maxa duna di, i na me kuɲi salam. I ga nda yiga in joppana, bismillah. I ga nda tila yiga in, الحمد لله رب العالمين. Bismillah. ولو يعجل الله. A ga ni Alla ga bonen kiɲeŋundini, للناس, serun dangani, استعجالهم, koy a ga kiɲeŋunde ɲaana i dangani moxon be, بالخير, ti xeerin ŋa, لقضي أجلهم. Ke bire hin su ka humante ɲime. إليهم. Namu i dangani, a su. Alla ga xusa gara xeerin ŋa seren da moxo be. Ginda ga xusa gara bonen xa kiɲaŋa ke moxo di, ke bire hin su ɲime. An nan xawa sino manime, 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 hari yumankaran ta ligana, ho hon ta ligana. An ŋo xeeri nda, an ŋo laxiyandi. Nga bito hilli sikki be, awa tawaye ŋa na ri, ma kori ŋa na ri, ma hoyi ŋa na ri, a ɲi ma tu moxo be gani. Hadamaren su an ŋo himme na laxiyandi. Aya an ga ba moxo siri, moxo siri, nan ta an ŋo himme an wursa samendiya. Donc, ken ŋo aya ke tonŋun koyini be su ka honten ŋa. Bismillah. فنذر الذين. Rasulullah, o yemun toxo. لا يرجون. Kun ga nta kanna, لقاءنا, o gemalle maxuɲa, في طغيانهم, o wi toxo i fisixiyen di, يعمهون, i ga wo gere gerene, minu ga nta kanna laxare, o ni hayini toxono, Alla ni muɲana ɲe, an ta xomi Alla kontiya de, la. وإذا مس الضر. A yan hadamarenme moxon ko, hadamarenme be sirengeni a do himbe siregaye. A ti gilli toranŋa nda memendi, الإنسان, seren kafirinŋa a watu, دعانا, ma kori a na xusa ku tunkan xiri, لجنبه, a saxuntenŋa, أو قائدا, a taxunten na Alla xiri, أو قائما, a siginten na Alla xiri, a go moxo su. An ga na ɲi kahiri ɲeni. فلما Biranbe, كشفنا ضره, o nda tora ke wurgi. عنه Bakka i, مر, a na dangi kafiraxun kamma. يدعونا An na ti xomi a wucce hina a ma domino ku xiri. إلى ضر Katta tora girinde ya, مسه, مسه, ken ga ra kita. زين ما I ra hon suran maxa. كذلك ke moxo ya di. للمسرفين Dagarankara yemmu kuda de. كانوا Hakada. Himbe i ga ɲa يعملون, i go ken gollini, kani gollini, an da xoto. Alla xoni, Alla, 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 Alla. A ga new bane, i mungu Alla, ko i ga ma Alla xiri hina hiya. Keni kahirin gollenŋa, a ro dagarankara yemmu. Ken ta siri. Ken ta siri. Himbe sirengani, kome an na Alla xiri waxati su. Newuyen paxati, a ro xotan paxati. Gilli no, ken ŋa koni, kahirin ŋa ne newuyen di koni, a haminta Alla yi. Hisirin ŋalle ŋa ne newuyen di, a haminta Alla yi. Almusrifu, dagaran xara yemme ŋa ne newuyen di, a haminta Alla yi. Nabi sallallahu alaihi wasallam a ti, xara ga du koy Alla yi newuyen paxati, ke biren ŋa xotan paxati, Alla wa xa tunu. Yani, diga ŋure ma ɲi, Alla wa soron di waxati su, ŋa ɲi ŋa newu, an ke mungay, an da xoto, an da xiri, an ɲi mana an du hay de. An paminta kiɲene ma an da xoto. Ken piti komo sire. Xara ga du koy Alla yi, na ga du tuyinde yi, newuyen paxati. Xotan paxati, ke biren ŋa, ken ŋa ɲi a waxatu. Xotan ŋa na ri, a ga na girindi xari, an na kufa daday. N da ɲa xiri, an ga ri n toran girindi. Ke biren, an ɲa ni kamaŋa, an ɲa do bati nan xaba. Bisimilahi. ولقد أهلكنا القرون. Wallahi, o ku da jamandun gonun balagi. من قبلكم. I kun kane. لما. Bakkan kun kane biranbe. ظلموا. I ga ra hilla kappe ɲa ni du toɲa de. وجاءتهم رسلهم. A kato bila ga ri halaki, ken da ɲo harulliya. بالبينات. Ti dalli bangantonŋa. وما كانوا. Nka i ma ɲa. ليؤمنوا. In tonŋondi de. I toxo i moxo ke kamma. Ke moxo yani. نجزي القوم. O wa yemmun tugana. المجرمين. Kun ŋa hilla kapanunŋa. ثم جعلناكم. Yani, o nta bakka sere ya moxo ga nda ŋongo. Ken palle o da n kun makkankuɲa. خلائف. So adunŋa. في الأرض. Ŋuɲindi. من بعدهم. Halaki yemmu ko halaki halle. لننظر. Ko n payindi. كيف. Moxon be. تعملون. تعملون. Xa na ga ken gollini. Yalla ga o taxasen nan tonŋondi wa. A ga na kawo kisi komunŋa. Ma xa na o balla, a ga na kawo halaki honunŋa. Wa xa na hayni. Alla faren pay Qur'ana hay. A ga ta xa moxo. Bisimilahi. وإذا تتلى آياتنا. Gilli gando ku ayanun xara. عليهم. Kafirin maxandini, بينات. Ayanu be banganten ga ni, قال الذين. Yemmun na ti, لا يرجون. Kun ga nta kanna, لقاءنا. O ku gemmalle maxunŋa, ائت. I na ti faren da an ken lalle bi Qur'ani, ti xaranpoya, غير هذا. Himbe ga hiti ke. أو بدله. Basa ke, ke wo ku borinun kana, a wo o hakaranto loxono, a wo diga moxon du katunu, ke biren ŋa hotana koda, o nta ke xaranŋe munda. Alla faren ga na ti da, Alla da ke a kini n ke, wotini ke biren ŋa, أو بدله, ke biren ŋa a haraxu. قل. A haraxu من تلقاء نفسك, a haraxu. An wotini dangani. ما يكون لي. An ma ɲa a ga n paxulantan ke dangani. أن أبدله. N ke na, aywa, Qur'ana haraxu. من تلقاء نفسي. Awa, ti ɲimme banŋen ŋa de. N ke ra nta ke ɲaana de, ken bidi n ke golle. إن أتبع. N ke nta o batunu. إلا ما, ma ga nta himbe. يوحى. I ga o ken parinaxunu. إلي. Kati n ke ya. إني. N ke Maxa Lamini, n ke o kanna. أخاف إن عصيت ربي. N ga ndi n kaman kutana haraxu, عذاب يوم. Mo kanna kota yangan kata. عظيم. Azim, ken xoren ni de. Alla faren ŋo kanna himbe wure. So a na buren sago ke ŋa, fasiqin sago ke ŋa. Na Alla digan kanna ɲilla. Alla faren ti kafirinun da, n ke o kanna ken wure, n ga nda ken ɲa yangan kate ɲugo worni ken kota ŋa, a, ken ta new de. Alla faren ta ɲaana. Ya wure ni seren kanu Alla digamen ɲillayen ŋa. Seren kanu Alla digamen ɲillayen ŋa. Alla faren ga kanu kebe wure, kebe da seren kanu ken wure de. Ko honta sagono ken ŋa ma ga nta galama jigi. Bisimilahi. قل. An wotini dangani. لو شاء الله. Allahu taala ga na xanunu. ما تلوته. N ke ma yi Qur'ana ke xarana. عليكم. Axa kamma. ولا أدراكم. Ma ya ga tuyindini himme ti Qur'ana ke ya. فقد لبثت. Ke biren ŋa. Yani, sere tana ɲa konna ga da. Alla na xanu. Mani yimme na an ke ŋa, an go ke konni, ko na ŋara ke. Ay, Alla na xanu nin kiɲa ke. Ken daleni mani, a ti n ke wuccu, فيكم. An kundi Makka, عمرا. Wulate nda tannaxate sine bire yere. من قبله. Na ɲi Makka digame kiɲanda xay. أفلا تعقلون. Axa nta hakrene, axa na tu keni nanti n ke yimme semman pihe. O su ɲi yere, n ke sare yere axa kitendi. Tannaxate sine bire axa kitendi. An kunda mugi ŋa wa. Ke an xabanan pakare. Ken palle n ke ro ke gari, n ɲimme semman pihe, Alla ni ɲa yi. Yani, Makkan soranun golle na faren faraxun sabati. Bisimilahi. Faman yemme sumanya, ken ga n toɲangundinta, dina yemmenga, ken ga ra garen kutu, na soxo Alla de, kibira, a ra garen ko Alla maki, a ti ay. Na garen koni saxo Alla yi, sere xallen ta bonta ken konenga. أو كذب Ma sere be ga garan kutu, بآياته ti Alla ayanunga, إنه ken na komi an kun benu xa hana. An da ɲi n ga ra garen saxa yi, n ke xallen na bonta be su. Mais togungani, an kun benu xa hana ga bara saxa yi, ke birenga an xa hana xallen na bonta be su. A ga na tu hincanenga, لا يفلح المجرمون, hilla kapanun ko nda wula lingintaxunde. ويعبدون ما Hilla kapanun ho batta, من دون الله Alla tanai, لا يضرهم i ga ma batu anti torno har bane. ولا ينفعهم I nda batu i maxa anti han har bane. ويقولون I na ti, هؤلاء an ga na ti, a ga na ke ɲaana mani sabura kendi, na hantai, torantai, an ga ndu torono fu. I wo tini o ku dangu bati hono. شفعاؤنا, ku an do ku xanjondanunga. عند الله. Allahu Taala ndini. قل An wo tini dangani. أتنبئون An kunna الله Alla xibari بما ti honga. لا يعلم Alla ga nta kentu في السماوات a ga kammundi ولا في ma ga الأرض ŋuɲindi. سبحانه Senna ŋo Alla dangani, وتعالى an kallanŋunta, عما baka honga, يشركون, i go ken pilla kappa. Ngati, na hanta himbe, xa ma ga du toro. Keno ku xanjondanu ɲi Alla banŋe. An kun ke birenga, an kun to a kun xoro de, Alla yimme ga nta himbe tu kammu do ŋuɲendi, an kun ɲaana ken konni Alla da. Yani, Alla nta tu nanti kapalle ma yugo wi ke ya. Alla nta tu kammu do ŋuɲendi nanti kapalle ma wi ke. Ken ŋuren Alla ga nta himbe tu, ken pontano. Alla wo hon su tu, والله بكل شيء عليم. A ga nta himbe tu, ken ŋuren ken tano. Ni ken ŋuren kapalle ma nta Alla yi. Mais kena koni moxo yi, koni moxo be ga n ken pankiɲanta. Ke bire an ko a muɲana Alla yimme xaranŋundi ho yugo Alla ga nta himbe tu a. Naam. Nanti keni Alla kapalle ma ŋa, ma keni awa, n xanjondana ŋa, ke bire Alla nta ken tu. Nanti bori lawo xanjonde ɲaana Alla nta ken tu. To Alla ga nta tu, ken ŋure kapalle ma nta Alla yi. Ken ŋure ni bori la nta xanjonde ɲaana. Woni Makkan sora ni, a yanga kafirinu ɲa kamma. Samuntaxu walma, du sago ɲaŋe, ke ɲa wo sere ŋalla na ke wutu na ke wara, sere kamma, sere be ga ti i wo Alla wolinun xanunu, mi wo Alla komo surun xanunu. Ma sere be ga ti xanjonden ŋo Alla komo surun da, xanjonden ŋo muminanun da, xanjonden ŋo annabi ɲimmun da, a wo xifarun da. Na ke wutu na wara kun kamma, keni samuntaxu ŋa, walma an ma kanu na Alla digamen ɲilla, Alla faren ga ti o kanna himbe sisa, an ma kanu ke ŋa. Aya su go Qur'ana di yanqa sabu ɲene. An ta xenpene ken sabu ya tonŋu ɲeni, a yiran kanpen ŋo xirini sere su kamma, ken ga ra golle ke me ya. Sere be ga nda ti wo annabi ɲimen batunu kamane ya, wolin batunu kamane ya, komo siren batunu kamane ya, a wi xanjonde londini, an ga konni ken da. Nga sere be ga ni kena xanuna, ay, فرق بين العبادة والمحبة. Danfaran ŋo xanuyen do batuyen naxa, an ta konni xananan da. An ta konni xananan da. N ga na koni ken da, ken ni samuntaxu, ma Alla faren ga kanu himbe wure xa, ma kanu ken wure. Alla komo suruku, i nta xonni, i nta batini. I nta xonni, i nta botini. هذه نقطة حمراء. Ken ni tombe dumbe ɲa yi, poignon rouge. An ga ri i xoni, an taxen bono. An ga ri batu kamane, an taxen bono. A toxo mani? I xanina. Sere nda ken faamu moxo siri, moxo siri. Bisimilahi. وما كان الناس A ti seru ma ɲa, إلا أمة ma ga nta jama, واحدة jama baane na wutu o hawa Adama katta Sayyidina Nuh, ken ni digan jitanten ŋa. Aywa, honti katta Sayyidina Idris. على كل حال, biren ɲugo xoni ɲi be su ni husnen kamma. Bisimilahi. فاختلفوا. Ŋa ti serun payi ga ri me soxi honu toxo hosiren kamma, honu buga kamma. ولولا Kurumba ya di. ولولا كلمة, Alla ti kelima galli gambe, سبقت, ken ga same, من ربك, gilli an kaman ŋa, لقضي. Nanti i wo hindu kuna kiyama dugu. Ken kelima be ga wa ma ken palle de, a ɲi xusa ga ra kiten kutu. بينهم. I do me naxa gilli yere. فيما. Hodi. يختلفون. I ga kamme, i go kammana me soxi. فيه. Aywa ken di, nxa i ra kota ɲugo koni. Hinsu ya wa ken kota. بسم الله. ويقولون. A di Makkanko ŋa tini. لولا أنزل. Mani آية sabura aya ga ma yanqa. عليه. Muhammadu kamma. من ربه. Billa kaman ŋa. Koy annabi ɲummun xalle, Salihu ɲugome, Musa doko, وهكذا وهكذا, Isa yigandi ɲoke. Manni ken ga ma ɲa hare ganday, annabi ɲummi ganday. قل. An wo tini dangani. إنما الغيب, annama ho muxunten ŋa. لله. Ken pinna Alla ya maxa de. Aya liyen ni ho muxunten ɲugo yayi. Alla lini tay. Annama himbe ga ko kura gu xalleni na kiɲandi. Ngoni wo himbe ko naxara, a haga ma tongondi xara yangan xate en tangi de. إني. Nge Muhammadu Lamini. من المنتظرين. Ngo kampaxaye. Gilli tangindanu arni kambire ayi nge mena du quoi. A xoni kingira. أن العذاب على من كذب وتولى. Ken ŋoli kingira. Yangan xataye, a wo sere kamma, himbe ga ra faren ga ran kutu, an ga ran palle koy dinan ŋa. A ɲaana kambire, إني معكم من المنتظرين. Nge me wo kamana dugu, nge nda waxati tu. Bisimilahi. وإذا أذقنا الناس Gilli o na kafirinu ku temundi. رحمة Awa hinneya. من بعد ضراء. Waxatin suro, kammelli kitay ɲa, dabalun suro. Ken ga ɲa xotan palle, kan koron palle, watten palle, ken kora, ken xota ga ɲi gari kita. إذا مكر An na xosa gara i na here buru, an na here bure ŋari i dangani. في آياتنا. O ayanun di ŋiɲe na giri, soye na giri, a ma ti xeerin tarni yo, a ga hay saw. Honu nta ke ɲa maxa. Ke ti garante wa. An kana ni Alla ti o dangani, ko sire ŋa na ri, an ga na bara, i wo xota ɲugo walla ŋa hina. I wa munda an nan simme nan sageya. Ken xota be gara ŋa, آية من آيات الله. Awa munda na, awa an dabarti ke ŋa. A ta ŋa ma duŋe ke ŋa waxati ke be, i wa ɲontonan kamma حتى إذا عفوا. Manga ta kuten toxo. Nge da sima ken ni xeeri. سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. Ken pay mulle mulle lunŋe ɲi. Daro ayan da ko. An ɲaxen na maxa bugu do ire mundu i na burun ŋa de. Ay. Wa munda ni jarabita ya, ni tampindi tay. Timbane. Bisimilahi. قل. Ya Rasulullah, ŋo tini dangani. الله. Allahu Taala. أسرع مكرا. Ken ɲan taw dabare buren tugadun ŋa. إن رسلنا. An na tu o ku malikan tangandanun ŋa. يكتبون ما. I wo hon su sahana. تمكرون. I wo ken dabare buren kutunu. An ga ho ɲaana bitidi. Kurtu kurtuyeya. Alla komun xanne maxa, dinan xanne maxa, silamaxun konturun ŋa, Alla komo surun konturun ŋa. Simme kay de. إن رسلنا يكتبون ما يمكرون. الله أسرع مكرا. An pay here bure be ya, an ŋo dabari bure be ya, an ŋo lonan bake be ya. An ta ɲaana Alla halle, malikanu ŋuran bate. Wa an ŋo ti an ŋo himbe ɲaana, a wara ɲonkolandi, Alla nta winke. A ma ɲa halle, wa an ta yinŋa. Nin toxin xalle ke, nin toxin taraxa taraxa ke, a kumme ɲi mo yerna di. Ke me mani me ɲa. Bisimilahi. هو الذي. A ti Allahu Taala yani kamanen ŋa. يسيركم. Aw an kun terendini. في البحر. Awa hanŋen di. في البر. A do sellan ŋa, an ga wutti, an killen ŋa ni himbe ya. O killen ni hanŋen ɲi. An kun do mati ken palle. A ga hajun su ya o baka ken di. O killen ni sellan ɲi. An kun do mati ken palle. A ga hajun su ya o baka ken di. An ŋo daban kamma wo, an ŋo wuru hon kamma wo, على كل حال. Donc, bisimilahi. حتى إذا كنتم. Axa ma giri ken di maxa ga ɲa. في الفلك. Axa huri xorun noxon di sa. وجرين. Huren na tere. بهم. Ti axa yi. بريح. A hankeya. طيبة. Hanke be moxo moxonten ga ni. وفرحوا بها. I na xusa ga ɲaxali ti ken ŋa. A ke ta xo na diga moxo siren di. Aha, ke ta xo ni o ra jinna xanen kita. Aha, o ra ŋamen na xanen kita, ken tere na li, a diga moxon soro be so ɲaxalini. جاءتها ريح. Ni to ken ŋa hanke na ri. عاصف. Himbe ga hon su ko manten karana. وجاءهم الموج ŋamen na ri ya. من كل مكان. Bangen su ya. Hange, jin no hange tuwane ŋa na giri. Ken ni masiba ɲi. Kille makni ya ga ne asifun ŋa. Huren di daroye. Wujunu mani me toni, a hange ŋa na giri. Eriyo, a ro xola xase ŋa wo a kama so an bana. Bismillah. وظنوا I na dangana wo tigi tigi, أنهم nanti i kun ŋa, أحيط بهم, halakiyen pay ga ra i su gorin katu. دعوا الله Ken baxati ŋa, i na mani konni, i na Allahu Taala xiri. مخلصين الدين Diinan xurandanu ga ni ya, له Allahu Taala danŋa ni. لئن أنجيتنا I na xura Alla da, na sondomen xurandi, na laxadu xasen xurandi, Alla baane da. I wo tini, wallahi, Alla ŋa n do ku kisindi, من هذه, nan bugu o dangi kanu hini, لنكونن mo ku ga ɲa, من الشاكرين, gilli ku fandanu, mo ga ra n baane naxu. فلما Bira kebe, أنجاهم Allahu Taala ga ndi kisindi, إذا هم an ni ɲi, يبغون i na dawa, dagarankara, في الأرض ŋuɲendi, بغير الحق. Ti tunguntanai. يا أيها الناس. Awa keni, awa keni, an na ke amundi, fisinga lawon kan baka. An da lahidun kini me, a ga xoto, na ta ke ŋutu Alla. A ga ra n kisindi, ko ga ma kahu an bonen ŋa, an dagarankaren ŋa, a ra n fisiren ŋa, homa bugay. Bismillah. يا أيها الناس. Ya seru. إنما بغيكم. Ke dangani Alla fare ti a ga fisixiye ke. على أنفسكم. Ana, an na ɲa ɲimme ay de, an ga ma toxo Alla da, an fisixi, an dagarankara Alla komun kamma, tanta ɲaana sere de, an ga ma na ɲa ɲimme ay. متاع الحياة. Ma a na tu ŋarintaxun daxamen ŋa. الدنيا. Ken tuguna, a ken de peɲande duna. A wu gilliya, an na di kame sine. Wujine sine kitana, a wo jaatini doromen ŋa. Tarixundi, a tugunda gare. O ken ni mani me laxara wugundi. Hon su yimmen kinaŋa ma konto ho ho su yi. Kallen ta toxono. A ga na ɲi an ta do Alla yi. A ma gemu de. Bisimilahi. ثم مرجعكم. Ken palle a ga tage dingira ŋa. إلينا. Ke biren ŋa ken ŋo katta o ku yi de. فننبئكم. A di ke biren ŋa Allahu Taala wa a ga xibarini. بما ti ho ŋa كنتم a ga ɲa. تعملون. A ga ken gollini. إنما مثل الحياة. Yani, ya hadamaren me an fisixintaxun da, an dagaranxareyen da, an ɲadantaxu, an na ɲaana ɲime yi. Ama Allahu Taala toroti har baane ya. Ke moxo baane xa ni batanan batiye, ama Alla na hati har baane ya. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. A ya ŋorni, a sere be a ga nda ho sire ɲa. A ga ho sire, a ga ra ɲa ga yimme da de. An ta ɲaana Alla da. La. مثقال ذرة. A ga nda ho bure ɲimme ɲa xa, an da ɲa ɲimme kamma. Alla n xora kome torande kitayi da. Idan Alla n tuwana ntira, ماذا يضرك وهو عاص أو يفيدك وهو طائع. A ti n kama, kome ntanken torono ti har baane a ga nda ɲa kutana ŋa. An ta na hana ti har baane an da ɲa batana ŋa. Hilla kapanan pilla kape, ken ta hilla kape sabatindini Alla da. La. Alla ga tan suni da, i nta munda. A wure he nanti a ken ŋa nda ko ken ŋo sika ga wo ɲaana, ay kempe. A da gare ɲa kutu tan, gare xalasinteyani, an masiban na yimme a kamma. Ke moxo baane yani, sere be ga nda ti Alla ni baane, an ke ma Alla baane na wo ke sabatindi de, an ke nda ɲi baane na xun sabatinten ŋo Alla da, a sabatinten ŋa da lenki, wa an ŋo digana xa hana na ɲi a sabatinten ŋa da. ما زال ولا يزال ولم يزل. A ken xalle ke wure na ni ta, nda baane naxu sabatindi Alla da ti n sondomen ŋa, baane naxu be ga ɲa da, a da ga wa da, a da ga nta gilla da. Ke baane naxu nge mira sabatindi ti n sondomen ŋa, na ɲaami ti n paxaren ŋa. A mana ɲini keɲe. A mana n piti n gira baane naxu ɲugo sabatindi Alla da himbe ga ma yara de. Ay ken ɲi me yani kahiraxu ŋa. Sere ga na ti Alla may bane, n ke a na ɲa bane. Ay. A ra wo ɲaana a may bane, an ke ɲa maxa. Ya sabu Alla nto nanti, ما وحد الواحد من واحد إذ كل من وحده جاحد. Sere su ma Alla baanaaxun sabatindi da, baanaaxu be ga ma yi a maxa nan xaso. La. Sere su ga na ti Alla baanaaxu n ke a na sabatindi, ken palle Alla ma yi baane, n ke a na ɲa baane. A, ke biren ŋa, a wa kuma an ke ɲi mira Alla baanaaxun na kariya. An ke li xa n kota. Donc, Alla ga wono moxo be, a maxankuton xa wono ke moxo di. Baanaaxu ni Alla maxankuton ɲa yi, قائم بذاته. Na ɲi Alla ɲi no, a ga wono, a ga nta gilli no, a maxankuton su ke moxo di. Bisimilahi. إنما مثل الحياة Annama ŋarintaxu misalen ŋa, الدنيا kin deppe ŋa ni, كماء a misalen ŋa xomi kanji. أنزلناه Yani Alla ga ti duna, متاع الحياة الدنيا. Daiman a wa misalen konno da ti moxo be ken pay ke. Kammen pay a bu kita gullen di. A ri ŋuɲen di. فاختلط به نبات الأرض. Ŋuɲen funti hon pay ga ɲaami tay ke. مما Ŋuɲen penti nan kare ŋa diga kanpallen ŋa. An na funti hon gabe ŋari, ho netemma, ho dumbe, ho xalle, ho saysaye. وهكذا، وهكذا, sokki mando darima. Kambani ke a na ritini de. مما gilli funti hon benu. يأكل الناس Serun ga ken ɲigana. والأنعام. A do kara holle mun ga ken ɲigana. حتى إذا Kammen nari a nari ma bira kebe. إذا Ŋuɲen ga أخذت الأرض rigandi, i sura زخرفها maxan su ka humanten ŋa. وزينت. Ŋuɲen lige nan paramparo. وظن. Ŋa diga gunnen di, kuma ina joxan pakati. Gunnen su sireni, hon su ka humanten ŋo i hanjan ŋa ken pakati gunnen di. Bisimilahi. وظن أهلها. A ken pakati, a na ɲa ŋuɲen dunkonu ɲaxala. أنهم Nanti i kun koni, قادرون laniye ŋi kunda عليها. Ke maxa, ke ta koni, ke wo sagondi, o ya honi ke moxo be ga na lunŋo da. Wa duna hay de, ay kuma duna misali ɲa kanda. An na xosra ho yugo ne joppa, a na xosa ga sura maxa nan kini hanjan su ka humanten ŋa. A ɲi me nda moxo tay. Hon su ka humanten sirendi. An ga nda hari ho ho ɲa a wo sorono. Ken pakati a na ɲa an ke ɲaxala. An ga hiti komo sireya, nan di ke biren ŋa sen ni n ke a da keta. Laniye ni n ke a da keta. N ga na ti himbe, an na konkombori. An na gollu ɲa himbe ga nta xaba, an na diga mukku himbe ga nta xaba. Simme xaxo ŋa sa, ti hindi kamme ŋa na ri, na li kata joxan pakati. An ŋo simme ni ke ŋa, an pinso walli ke noxondi. Bisimilahi. أتاها أمرنا. Ken noxondi bane, o ku hinu ŋo kusa gari. ليلا. Wuro. أو نهارا. Ma kiye. فجعلناها. O na kusa gara a wa gunne ɲa. حصيدا. Koy a ga hate. كأن لم تغن. An ŋo tini koy a ma yi no. بالأمس. Daru ŋa bugu noxu be de. An ŋo tini yere he. نفصل الآيات. A di o ayanu ŋalaŋalana. كذلك. Seru dangani ke moxo ya di. لقوم يتفكرون, i go taxasini. Nan toxo ken di bane. An ga wo hamana, a su na ɲaxami honne, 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 a na birse honne, honne, honne. An taxunte ŋa ni himbe yaxa bugundini, an ŋo gilli nan sigi ku ɲaxen ta baka. An siginte ŋa ni himbenu yaxa bugundini, an ŋo baka sella ŋa do kumbata yaxen ta baka. Erlason so kutini, an do himbenu kite ŋa ni me kitendi, an ti wali me. Aw ke moxo ya di. Joxo ŋa na dangi bane, mullen panke ɲime ŋo baka. Mullen panke ɲime ŋa na bugu. An ga na koyi bane, koyi hilli, an ga da gunnendi. An ga ɲini a suxenu nitiye ŋa, a suxenu poson posoye ŋa. Mullen ŋa ne keni naxane ŋa, a su ɲeme. Kone nke ŋa na bugu wane, an ŋo tini ŋa bugu noxu be yere he. Wa duna haya ŋure. Yani, an ta dumine sere da. A wo sorono nan kini hanjanga, an ta dumine sere da de. Ay. Kori ŋa ma ɲima, watte ŋa ma ɲima, kalle ŋa ɲimana. An ta dumine sere da. Duna haya ŋure. In Alla ga tini, Maxa daxaran xara, إنما بغيكم على أنفسكم. Mais biran be an de yi hanjanga, an ga nda ɲa comme Alla ga tan na ɲa moxo be. Kori ga nda ri, ma watte ga ri, ma kalle yimme ga ri, alhamdulillah. An ga ɲi himbe ɲaana comme Alla ga ra ɲamare moxo be, kori ga nda an kabay, a baraje ŋi batendi. Watte ga nda an kabay, a baraje ŋi batendi. Kalle ɲimme ga nda ri, an ga ra himbe no yi, wan kane no. Ibrahima sere ga waxati wo waxati, maxa mungu ke yi, Alla ga ra himbe munda ŋa ke ɲamani, ken bane yani. A kuten ŋo Alla maxa. Amma ke mundi sawaba. Bismillah. والله A ti Allahu Taala. يدعو Allahu Taala wo komun xilli. إلى دار السلام. Katta kisiyen kaɲe. Duna hete kisiray. Ke ya sabuni Alla ga wotini o n diga xari silaminu, xari jama, xari o n diga minna kisiyen ka. Ken ni mini arjanna. Aha, tonŋundi ɲani ken killen ŋa. ويهدي من, Alla ya na yemmen kandana, يشاء, a ga ra ken kandayen xanu de, إلى صراط katta killeya, ken telenŋunten ŋa ni de, azim. A sage xari katta haqiqa ŋa. Digan bani ke Alla no be su tarondi. Ŋa kome be ga ra ri ga nan katta ɲaana, Alla ran xanu ta ya. Alla ga ma sere be xanu ta yi, a worono taro boti banen di, a wa bakaro banen ŋa. Arno sabun su. Bisimilahi. الحسنى. A ti arjanna kasirenŋo, للذين yemmun dangani, أحسنوا, kun ga ra gollen sorono ti limanankaxun ŋa. وزيادة. A do jidare tana wo kapi maxa. Ke awa sere be, an ga kara limananka yemme ya. Ke biren ŋa arjanna, Alla ti arjanna kaŋanda. Sere su ga kara na ɲi zarra mani laɲira wan sonno mendi من إيمان بالله سبحانه وتعالى. An ŋa no arjanna. وزيادة, hoto no kapa maxa. Comme Alla faren ga ra ko ni moxo be, Muslim wa hillana. Ti ken potana ni maniya, wa an ŋa Alla walli. Alla walli ken ni ziyada ŋa. Allahu walli arjanna di, be su wa walli, be su. Nxa serun ga nta bana moxo be, Allankomaxun di i nta bana ke moxo xadi Alla wari moxon di arjanna. Honu xalle koye me juma su kun ŋa walli. Honu xalle sinen noxon di bananun pilli me kun ŋa walli. Keni ru'yatul ammatu ŋa. Ha, koye me su juman me wa a be su wa walli. Sinen di tahillo koy bananun pilli me be su ke ɲaana. Amma comme xerexeronto, ku maratamanu ŋa nta bana moxo be xana, kun Alla wallun nan pugu me ke moxo di arjanna di. Honu na wari soxoba su do nelle su me. Honu na wari fardan sallun karagi su salli waxati me. Honu na wari kota su tabane me. Honu xawi di an ta muxu kun ŋa yime abadan. Arno ga hukuma. Bisimilahi. ولا يرهق قتر. Hina inta kufarindini. وجوههم. I yaxallaqun ŋa. ولا ذلة. Logontaxun ta i yaxallaqun kufarini. أولئك. Kuma siru, kun maxankuto siru. أصحاب الجنة. Ku ani arjanna dunkonun ŋa. هم. Ku yemmu. خالدون. Kuni dumanu ya فيها. Arjanna di. والذين. وجزاء السيئة. والذين yemmu benu xana كسبوا السيئات, kun ga ra hilla kappen golle. جزاء سيئة. Aywa, ke biren ŋa golli buri bane tugaro, بمثلها, a me golli burande. وترهقهم ذلة. Ke biren ŋa hilla kapana. Hilla kapana suka. Sere ga kara na ɲi hilla kapana ɲeni, a worono yimbendi. A ga ra golli buru be ɲa, a su wo me ɲine, hunta kapay de. Golli buri bana, golli buri bana, a ga ra ke ɲa, ken ŋo sahini nan kahu, a hilla kapen xallen ŋa. Hilla kapen ŋo ɲaana sabu i na rondi yimbendi, kun golli buru ga bononta me moxo be, a yangan xatayen xa hana wo ke laxen ŋa. Amma hilla kappen xoni yimbe loye, hilla kapana sumbana kendi. Nga himbe gara ho bure gabe ɲa, ken ɲa nga xate na ɲangonda ken xallenga. Golli sire ŋo jidini nga golli bure, Alla nta har bane kapay. Golli bure bane, junub bane. Bismillah. وترهقهم ذلة, a ti loxontaxu ŋo hilla kapanu ɲaxallaqen xufarini. ما من عاصم A ma ɲa gilli tangandayi. لهم Awa hilla kapanu dangani. من الله Gilli Allahu Taala yangan xatayenga. كأنما أغشيت وجوههم A ti laxara kota hilla kapanu ɲaxallaqe an ŋotini i da riga na xufari. قطعا Ti hokkutunteya. من الليل Gilli wuronga. مظلما Wa wuro bitima de. I yaxallaqen binne, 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 binne. Koy an ga na wuro ɲugo kutuna sapay. Laxara kota hilla kapanu ɲaxallaqe ŋo ɲana kunduye. Alla komo suru ɲaxe ŋo xurana. Nan xura xoma ŋa nda xaso ɲugo kutuna sapay. أولئك, a ti kun maxankuto buru. أصحاب النار Ku ɲani yimbe dunkonunga. هم Ku yemmo خالدون, dumanu ni ya, فيها, yimbendi. ويوم An ke na kotan simma. نحشرهم O ga wo taga honun kapameya, جميعا a sususu. ثم نقول Ken palle o na ti, للذين, yemmun dangani, أشركوا kunga hilla kahi, مكانكم أنتم. Ke bire xa toxo a ga dingiranga, be su sigi batendi, hilla kapano, xa sigi a ga batendi. وشركاؤكم. A ga do, a ga da boninun su ka homontenga. فزيلنا Ke birenga o na hatan pancindi. بينهم. Awa i do silaminun naxa, وامتازوا اليوم أيها المجرمون. Xa danfaran na lo lenki kahirinu ku a ga do silaminun naxa. An kun nan sigi doru a ga da a ga borinu. Silaminun kan diga sigi doru. Bismillah. وقال شركاؤهم. Ken pakatinga, a ti borinu ŋotini. ما كنتم An kun تعبدون kafirinu may batini. إيانا, o kuyi de. هكذا. فكفى بالله, a wasiti Alla yi, شهيدا seedanga, بيننا o ku naxa, وبينكم a dan kun naxa. إن كنا Basa o ku borinu ɲa, لغافلين o mungunte ɲi, عن عبادتكم a ga batiye maxa, o ma buga sera yime. هنالك. I do borinun siginte, borinun ti Alla yime o ku batunu. An ke Alla yime wa sera. O ku ma bugi batiye ɲime sera. Yitte kutte segunte, yitte xore siginte, gide xore sagunte, lambe ji. A buga sera wa. An da hore joxay, an da sigintaray, an da yageray. A buga sera wa. I di siginten payi, silaminun payi. Alla, o ma, i ma o ku batu, an gini ma sera, o ma buga sera yime. بسم الله. هنالك. هنالك. A ti yere ɲani. تبلو كل نفس. Ma ɲongi be su wo jarabini ti honga. أسلفت. A ga ra ken dangindi. A da ken pakati ɲani wakati be. Borunun ga tini i batanun da. Alla jomme naxane jaman jondi i mo batu. A di ken noxonga. Sere wo sere ga ra golle be ɲa, a su xurana. وردوا, hay ga ra taga wonun sagandi, إلى الله katta Allahu Taala yi, مولاهم ke be ga ni, aywa, i be sananga, الحق ken ga ni, aywa, be sana sabatintenga. وضل المولى الحق هو الله. والمولى الحق. Kome wo kome an ga tara مولاي ليس بحق. حقيقة، مولى الحق هو الله. Nga majazi, a ma kabe an na ko kome da. A ma kabe an na ko kome da, nanti mawlaya. Kome lawo a konni i kama ɲugonda, xara lemman lawa konni i xaramoxo da. Hallangen lawa konni i kanangen da, majazan. Komi an ga tini tunka ɲugona moxo be الملك. مجازا. حقيقة ملك نقول الله. ملك يوم الدين ومالك يوم الدين. Alla wa tini hungumen da maliku shay, malikul kitab, yani sahibuhu, maliku dar, majazan. Mais al haqiqa, Alla yani marandana. Bismillahi, wa dalla anhum ma, hon su kahumanten mandarankaxu bakki maxa, kanu, i ga ɲa, i go ken garan kutunu. قل. Awa ke moxo ya di. Harisa i dan ke kutande, ken ta sikki Alla ga nta i do kahirinu kusu walla yinben di do mi harisa. Aha, mani sabura, a wureniya na i noxonen betexe. Aha, nanti kamanu ga nda yi ma waraduha, i me rono yinben di. Kamanu he. Ani himbe yan hadamaren maxa ke biren ŋa, an nan golli na sondomen xurandi, na hon su bugadi ma Alla, na sikkan su bugadi ma Alla, na milayen su bugadi ma Alla, na tuguyen su bugadi ma Alla kamma. Na bure ga wa maxa, maxa tuga kamma. Jahu ga wa ŋa, maxa tuga kamma. Hanka ga wandi, maxa tuga kamma. Tuwaxu ga wandi, maxa tuga kamma. An na golli sire ɲa ɲaana, maxa tuga kamma. Liyara alhaqqa haqqan wal batila batilan. An ga na ya kundu ŋa ni, an ŋa tonŋu ŋalli tonŋu ya, an ŋa batara ŋalli batara ŋa. Ke biren ŋa an na tonŋun batu, an na lato batara ŋa. Alla walin do silami kutunŋo baka meri ti ke yi. Parce que Alla wali, a ke ɲaxen ŋo honsu ya, sellan do noxon do moxo wo moxo, daiman honsu ni Alla yi, a wa ke maxa koy o ga ra koni moxo be. A sondomen maxa hagunten ŋo ke moxo di, a mininten ŋo ke moxo di, a hinsu kininten ŋo Alla yi ke moxo di, a ga hoho ɲaana. Amma silami kutu, ke wo su yaxala, o saxunten ŋo ke yi o sondomen di. Nxa bari, Ibilisa a wuro batina ngaba. A ra wa ɲaana ɲaxala nan kanundi ho yugo torayi. An ke ɲime toran gilli Alla yi, nxa ŋo kanna ken toran ŋa. A wa natandini nan tamayindi ho yugo na hadi. An xa na ɲi a ɲime maxa an sondomen di Alla yani na handana ŋa. Nxa ken su kahumante an ŋo natana ho yugo di. Ke bire daiman, ke ɲa na an ga wo silami ŋalli, himbe ga heti Alla waliya, an ŋa ŋalli tampiyen di, a ro noxo sammen di, basa a sondomi ma xura, komi a ga n xabanan xura moxo be. Kan danfara ŋa Alla walinun naxa, a do silami kutun naxa. بسم الله. قل. Ya Rasulullah, an ken nanti i danŋa ni. من. Na xa tirindini, kan ɲimme baane ni. يرزقكم. Parce que Makkan soranu ɲa ni, Makkan soranu ɲa ni. Bira ke be Alla ga ra farsinni, sallallahu alaihi wasallam ga ra yamari. A na hujjan sigindi hilla kappanun kamma, a ra sigindi ti ayanu kuya. I ga wo himbe kamma hilla kappe, na suka humanten bonondi. Ke bire a harni ti tirindu segiya. Hilla kappanu kunda karago hana ke jaabi. Hillo lagare, Alla yimme ra ken jaabi. Basa Alla ra farsenen tu i na jaabun ŋa tana ko. A tirindu segiyani, ken ŋa hujjan sigindini hilla kappanan su kamma. Karago hana, tonŋu tonŋu ɲimi i me ra ken jaabi, i ra jaabu be koni, ken jaabu sahanten ŋa ni. Na ɲi ken ŋa maxa ke moxo di, har sanko ɲaana kundu. Ibrahim, a kutte ke, Alla yimme ra ken jaabi. Bismillah. قل. Rasulullah, an ken nanti danŋa ni. من. Ko baane ni. يرزقكم. Ken ga xa warjaxana. من السماء. Na bugu kammun di. Ko na kammen litini. Ŋuɲe ŋarjaxen baka ko maxa funti ho, i tirindi. فسيقولون. Wajibi i wo ti nan da ken jaabundi, Allah, Allah yani. أمن I tirindi xari yalli kan kamane baneni. يملك السمع A ga wo mukke marana na ro na taron taga na mukke ladi. Hate ke bangen su. والأبصار. Muge ɲa do taroɲe. An ga nan kiten bihinde, an ga tunu nanti ken noxo a mugundini. Manni a ga maro noxo kutunga. Kona taron taga na mukke ladi. I tirindi. والأبصار. والأبصار. Kona yaxen taga na ŋallu ladi. Hate ke noxon su. Yaxe ke texe na hemani, an ta ho walli. Naam, soro ɲugo taro ŋono mukken ta di, yaxe ŋo bosene ŋallen ta di. O wa tunu ti kinga nanti, yaxen tagayen ni kabakoyi, na ŋallen ladi ken ni duran kabakoyi. Taron tagayen ni kabakoyi, nan tana mukke ladi ken ni duran kabakoyi. Kona ke dabarni. فسيقولون, i wo tunanda ken jabundi, الله, Alla yani. ومن An nanti kan kamane baneni, يخرج الحي a ga ŋarinten bugundini, من الميت hurendi, ويخرج a ga huren الميت bugundini, من الحي ŋarintendi, na giden bugu yeliŋendi, na yeliŋen bugu gidendi, na awa maniyin bugu adamaremendi, na hadamaremen bugu maniyindi, na silamin bugu kahirindi, na kahirin bugu silamindi, kona ɲana. فسيقولون, wajibi wo tini ken jabundi, الله, Alla yani. ومن I tirindi kam, awa kam bati ho baneni, kamane baneni, يدبر الأمر a ga hinun dabarni o do me naxa. I wo tini an da ken jabundi, الله, Alla yani, an ku ɲimme ti kuni Alla yayi. فقل, an wo tini dangani, أفلا تتقون ke birin a xa nta kanna ken Alla yi, a xa na tana batiyen toxono. فذلكم Ke biren ŋa a ga dan kun gollu ɲaŋana ŋa, الله a ga ra ko moxo be, ken ɲa toxon ti Allahu. ربكم Ke biren ŋa ke ya na xa su xorondi ti الحق nema ŋa, a ya kamane gankaxon xa sabatinten ni. فماذا Ke biren ŋa awa ho ma ɲa بعد الحق tonŋun palle, إلا الضلال, ma ga nta samuntaxun de. Ke ya ni tonŋun ŋa. Ke biren an ga ra ho tana ko ke halle, ke biren ŋa an samu de, an da killen futa de. Ken Alla banenaxu, ke ɲa ni tonŋun ŋa. Hinni hillo ayi, an ga ma hin tonŋun ɲa, an ga gari ɲaana de. Bismillahi. فأنى فأنى, kan moxoni. تصرفون I ga wo a ga yillana harisa. An kun ɲimme ti kuwane, ku ɲawundana ni Alla yi. Ke bira ku ɲawundana ɲa halle Alla yi. Ke bira harisa i na yillana kan moxo baga ke Alla banenaxu maxa. Bismillahi. كذلك A ti ke moxo yani o ga ra ku yilla moxo be bakka tonŋunde ŋa de. Ke moxo yani. حقت كلمات ربك Ya Rasulullah, an kaman kelemanu ŋajibi. على الذين Yemmun kamma, فسقوا, kun ga awa dina, awa kun ga dinan bugu. Ken mani. Alla ga ti, لأملأن جهنم. Min ga ra jahannaba haga. Jinnan kafirin do seren kafirin ŋa. Mo ken kelema ga tonŋu ho ho kamma jinna do sere di de. Ke biren ŋa ken nta tonŋundini de. أنهم, kun kamanu, لا يؤمنون, kun nta tonŋundini de. Bo haqiqan pay xadi. An ga nda kutana do kahirin jaragi shari'an di, haqiqa nan ŋi luralli gana, i senta di. Kelema ke ga tonŋu kome o kome kamma, Alla wo kitini ken kamma ti telenŋuntaxun ŋa, ken ŋo bini yimben di. An senta da ti ken nta di. Bismillahi. قل Ya Rasulullah, an ken nanti. هل من شركائكم من Ke biren ŋa, ken tirinde segu ke kuten ŋa. Yalli ho wa ga boronun di wa? يبدأ الخلق Ken ga taganden joppana. ثم يعيده Ken palle an da, awa, a na tila xarina sagandi ŋarinte, ken ŋi di wa? قل I ga ma jabu kanda ŋotini dangani, الله, Alla yani. يبدأ الخلق A ga taga hon taganden joppana. ثم يعيده An da kari xa wo sagenen. فأنى Kan moxoni, تؤفكون, i ga wa ga yillana, baka ken Alla tana, awa, baka ken Alla banenaxu maxa. قل An ŋotini dangani. هل من شركائكم Yalli ho wa ga boronun di wa? يهدي Ken ga wo kome kandana, إلى الحق katti tonŋun ŋa. قل An ŋotini dangani. الله Ayi ga ma jabu kanda, an ŋotini Allahu Taala. يهدي A ya an kandandini, للحق katta tonŋun ŋa. أفمن Ke biren ŋa a tirindini, yalli wo bati hombe, يهدي a ga wi batanan kandana, إلى الحق katta tonŋun ŋa, ken ga ni Alla yi. أحق Yalli an xaba, أن يتبع wona ken Alla batuwa, nan toki da a yamariyen batte. أمن Ma kamane be, لا يهدي a ra nta katta, an na ke amundi, aywa, a yimme ra nta katta kandene ti duyi. إلا أن يهدى Ma i ga nda kanda. Yimbe ŋa nda ro borin kompe ŋa, a ga ma hawandini wutu, a wi subini. Kamme ŋa na ri, kompe ŋa wo xenni, a ga mi bugundi kurma wo xenni suri. Hayana ŋorno, maxa ɲite be ga wayi, dakbananpo be ga wayi, awa moxo be ga lara, awa ken dabarini. A ɲime ga ma wara, awa moxo be, an ga na saxundi, an ŋorna saxunte ɲi. An ga na sembendi, an ŋorna sembente ɲi. A ga yimina hay de. Himbe ga wi batanan pajun sorono nan gara kille siren kamma. A do bati ho be yimme ra nda ho sorono ma an ke ɲime ga nda ɲa moxo be. O n xawa tokkindo ke bate. A mundana koyanga an ke ɲimmen timmantay. فما لكم, man an kun dangani, كيف moxon be, تحكمون a go ke kiite kutunu, kiite ɲengente. An na toki do ho batte an ke ɲimmen timmantay. An nan pakirantay, a na ɲa waranden di. A ma kamane baga. A ma kamane baga. Bismillah. وما يتبع أكثرهم Xa ti bori batanu puga be nta ho, nta ro ho batte. إلا ظنا. Ma ga nta nda simma, nda simma, nda ɲin seru maxa ke moxo ya di, i ti ke ya ni, wa a wi n xa maxa ke ŋa. Dankanaxu nti maxa de, i ga ti himbe ni, a do mi mani ɲaana n jondi hina. An da mani wari ke moxo di hina. Ay kempe, i ti ke ya ni n xara ɲa ke. Bismillah. إن الظن Alla ti, awa gi ken xa de. لا يغني شيئا A nta har baane nahana. من الحق. A do tonŋu ŋa nda di. Nda simma ni, nda simma yi. Tonŋu ni tonŋu yi. Nda simma do tonŋu ŋa nda di. Nda simma na hanta wallino de. إن الله Allahu taala, عليم a ke ɲa ni tuwaana ŋa, بما ti ho ŋa. يفعلون. O ken gollini, hakada. O ke banganten ŋo borindi ke kontoye. Amma sere be ga nda Alla komo sere wuɲa Alla yi xa, komi Isa, Uzairu, walma Alla walinu, sere be ga da kun batu kamane xa. Bon, ke birin ŋa an na ke amundi, kundo borini ku su an bana kontoyen di. Taga hon su an bana kontoyen di, laniyen na Alla ya da. Laniyen na Alla ya da. O ga na ti annabi ɲimun do xifaru ni kandandanun ŋa, هذا مجاز. A konnen ŋo gemi, a nta kabene. Ni xiray, Alla yinme ri xiray. Nga في الحقيقة, Alla ya na kandayen tagana na ro komun sondomen di. I kun ga nda xirindi, i na ɲimindi. I baane nta no, an da wari honu ga toxo kun ga ma ɲimindi. Ken ŋa koyini, i kun sehe ke baane ra nta ri, a taga honu londi. I sehe ke baane ga nda yi, Alla taxe tana ga nta di, be su ɲi ɲimindini, walla be su balla. Ibra في الحقيقة, komen su kontonte. Aywa. إن الظن لا يغني من الحق شيئا. نعم. Zann do dankanaxun nta baana. O bana ke ɲa koni. Bon, Alla ra ke digame ko xa kahirini haqqe di, ku benu ga tokki do i sere danginton ŋa kahiraxun di, i ga jongiya luzuranti dangani jongiye ke di duna di walma laxara, a woro kuɲe. Amma mumina xalasinte be sondomen ga hagu limanankaxun ŋa, a ga konto, awa, dalle ɲugo sigindini Alla maxan kutondi, nxa a yimme jongi tuwane himbe ga watu, a yi ken do ken nta baana. Aha, ŋa ti Alla ni baane, Alla ni baane xa moxo. An paxaren konta sigindini, a tuwanu ŋa ra Alla baane na on ko moxo be, ke birin ŋa, aha, an da famu ke moxo di. I ga ti Alla ni lani yana ŋa, an ken paxaren konta famunu, tuwanu ŋa ra lani yen ŋure ɲa himbe ya, bo ke birin ŋa, an da famu do ken ŋa, an saxo ken ŋa, ke be ya ke, awa. Ken jongi o nta ro ken ŋa. Ken kamani mumina ɲeyi be su maxa. Basa, awa, sikkanta ken maxa wo. A hanqeti hoyi himbe ɲante ŋa ni. A ro ɲaana yimme an da dume ke kamma, nan dume ke kamma, nan tokki do sere bate, a ga ra sere be famuye liga. Senŋo Alla da na ken pallanke ke yimme segendi Alla baane na gunda maxan kuton famuyen di katta maxamayi. Ken ga n kallanŋunta, a ga ŋuruŋinta, dina sere maxama ya, a ga ɲi ga tokki do sere be ya, na ken famuye liga ya. Amma sehe yugo koninten ŋo yere, ti ke kaman xa ni kahiriɲe, a ken digame o nta tutu sere ra ko ma ga nta Abi Hashim al-Juba'i. Abu Hashim al-Juba'i, himbenu ga ni sunna lato yemun ŋa, kun xaramoxo xoore ɲugani. فلا يعول عليه. Sunna dunkonun nta tugunu a kamma. A ken ti haqiren kininten ŋo be su ya. A ma diga sere su ra, an na ɲongi sere su ya hoho di. An ɲimme na an paxaren golli, na hinsu dalle liti. An ga ma kata ken ŋa su, ke biren ŋa an ta kamana hoho batu illa zanna. Inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a. A ken da be su ɲorondi haqiran di dere. A be su ro ke ɲaana. Nanti Alla ga na ti be su na famu na sariya n bugundi a di. Alla faren ga na ti be su na famu na kite n bugu a di. Be su ro ke ɲaana. A ken diga moxo buru. A diga moxo buru. A ken da an ga ma kata ke ɲaana doron ke biren ŋa ti ke maxa to wurunan kamma. La wa kalla. Arafta. بسم الله. وما كان هذا القرآن. Alla ti ke Qur'ana ma ɲa. أن يفترى. Nanti i na kutu yimme di. من دون الله. Alla taqe ga nta di ken, awa ken po hiti ke de. Ya, i na ti Alla fa a ra kutu yimme ɲa di. Akida. Himbe go kutuni yimme di ken piti ke de. Ken po hiti ke de. Toŋun ŋa nda yi, nan ta kutuni yimen di, o tan kunda sorono tami a xatarin tay. O ti hari sora bane a kata. O ti xariti aya bane a kata. Ke biren ŋa a xura, nan di hohe a ga kutuni yimme di de, an xura kenda. Bisimilahi. ولكن Ga Qur'ana ke yanqa. تصديق الذي Na ho ɲa tongondindi. بين يديه. Kitabu benu ga ra kane. وتفصيل. Injil, Tawreta, kuntana. وتفصيل الكتاب. الكتاب. Ado, aywa, an ga wona Alla ga ra kitu be saha gannindi Qur'ana ri na kun kitu ya walangala. Alla fare ni motonda. لا ريب. Sikka su ma ɲa. فيه. Qur'ana di. من رب العالمين. Nan ta giri taga honun kama Alla yi sikkanta kendi. Sere su ga sikka kendi, a ɲi me tirindi. أم. Qur'ana, Allahu ga ra himbe sa lawhil mahfuz di, من علم ما كان وما يكون وما هو كائن في الدنيا والآخرة. Lawhil mahfuz tuwaxu mpo xalasinte ɲeni, a xulasatu ɲeni, a qaida ɲeni. Himbe ga dangi, a do himbe go kamana ɲa, a do himbe ga worni ɲa. Duna di, a do laxara di. فمن أعطي شيئا من أسرار القرآن فلا يحتاج للاطلاع على اللوح المحفوظ. Alla ga nda Qur'ana gundo buccinne kini sere be ya, ken kamane ɲimen nta lahini i ɲingi Lawhil Mahfuz ya. بل يأخذ منه ما أراده. A kamane nga lahi hoho ya, dunan pidi, laxaran pidi, Alla wa rigana Qur'ana di, Alla wa baka Qur'ana di. Bisimilahi. أم. Awara. يقولون. Yalli kafirin kutuniya. افتراه. Ni Muhammad da Qur'ana kutu yime ne kinya konni wa. Naam, yo kiya konni. قل. An watini dangani. فأتوا. Ke biren ŋa an kunnalli. بسورة. Ti hari sora bane ya. مثله. Ken ga na me isa. Walangala indi. A do ken bankinya indi. A ga me sehen tu mo goni xarita. A ga so arabu. Xara hay kundu. وادعوا من. I nda konto a kida ti i na hoxiri. استطعتم. I nda katta ken xilli. من دون الله. A ga ma ɲa Alla yi ken ni dema, a ɲa hadamaremme yo, a ɲa bori yo, a ɲa jinna yo, a ɲa malika yo. I ga katta hoho xilli kun ni dema na lita me i na hay. إن كنتم. A ga nda ɲi sadiqina, tongunto i xara hay, i ma katta, i konto. بل. Awara. كذبوا. Alla ti Makkankon bay ga garan, i hay ga garan kutu. بما. Ti honye لم يحيطوا. I ga ma goron kati. بعلمه. Yimbe tuwaxun ŋa. ولما يأتهم تأويله. Nka, a facari mari ya hina de. كذلك. A ti ke moxo. كذب الذين. Yemmun garan kuti. من قبلهم. Ke moxo ya di i kane harun ŋa. فانظر. An ke nan payinni. كيف. Moxon be. كان عاقبة الظالمين. Garan kuti yemmun da garan ŋa ke moxo ni. Sere an ga wari sere gabe a ga ma himbe tu bane a wa na karni. A ga ma hon tu bane a wa ni keni gare ni. Ken ni kahirin jukuni. La. An ga tuyi moxo wo moxo, an ga nta himbe tu, ken ɲa ga ban tuyi xallen ŋa. An pakaren ga xoro moxo wo moxo, himbe ga an pakaren palle, ma ga an pakaren do kamun naxa, ken ɲa an xoro, an pakaren ga himbe kitana. Ken tuyi mbalaxu ɲa na sere ŋa la kutandin do na karndin ŋa. An na mani tu. Har bane. Har bane. وفوق كل ذي علم عليم. An ga tuyi nan xoro moxo wo moxo, Allah Taala ti, ko an kammun di, ken xa na watu di nan tanga moxo sire. Ken an ga nta himbe tu, tan ta to a ta ɲime. Nga seren po gabe, i ga nta himbe tu, i wa na karni, i ga nta himbe tu, i wa kutande ɲana. Ken ɲana, ho gabe kitana. An xa na ɲi, ولما يأتهم تأويله. An be ga ra ke be kuta, an ke ɲa nta wure tu, an ma nan faamuye mara ŋa, a tuwaaxu mara ŋa. Bisimilahi. ومنهم من A ti yemmo gilli i ya. يؤمن Makkanko honu wono, kun ŋo tonŋundini. به Ti Qur'ana ke, i ma tonŋundi hina den, ki worni tonŋundi لعلم الله تعالى بذلك منهم. A wa tu lenki lenki honu ma duŋe hina, kun worni duŋe. ومنهم من Yemmu wo gilli ya, لا يؤمن kun nta ri tonŋundi. به Ti ay abada, aw ken xatu. Jamanni hille honu wono, kun nta ri duŋe, Alla fare, kun nta ri duŋe. وربك Ya Rasulullah, an kaman ŋa, أعلم a ya ni tuwaana ŋa, بالمفسدين ti bonondindaana ŋa de. وإن كذبوك Ya Rasulullah, i nda n garan kutu, فقل an ŋa tini dangani, لي عملي awa n ke gollun barajen ŋa in dangani, ولكم عملكم axa gollun barajen ŋa axa dangani. أنتم An kun kafirinu, بريئون axa xannen xullenni, مما gilli golle أعمل junubu ya, n ke ga ken gollini. وأنا N ke Maxa Lamini xa, بريء xannen xura, مما gilli golle junubu ya, تعملون axa ga ken gollini. Ke biren ŋa ɲime. Xa maxa in jiragi, jiragi nen ta gedi. O sun toxo do killen ŋa. An la ɲa himbe kota be, o nta ra wari. An kun xallen ta sahini n ke yi, n ke xallen ta sahina xay. Keni gongonde ɲi. Bisimilahi. ومنهم من A ti yemmu wo gilli annabi, Makkanko ŋa, يستمعون kun ŋo terinkene, إليك katta an xaranxannen ŋa, ya Rasulullah, an ga nde xarana waxati be. أفأنت N ke ti an ke, تسمع الصم Alla wo lungunten mugundini, ولو كانوا hari i ga nda ɲa, لا يعقلون i di lunguntaaxun xa hakarenti ya, la. Ken palle wa an terinkana koy. An ga nde xarana Kaaba, ma an kara, an xaranxanne, worni mekki na terinka. I kun pa himbe terinkana, i ga ma ro. Sahabanu na ken po bane ya mugu i ga ro. Ŋa i misali ni mani, lungunte be xa hakarenta i nan ka hu lungun ŋa. Kello kandene? La, an ta kandene. O n diga doru, taro gume ɲa na muku, a ga da. Yimbe n payirni buga kane, taro gume ɲa na muku. Aha. Ho bure ɲugo hayirni, an moxotu, digaro dori, taro gume ŋa lungunte turunte xa, ke ŋo ke muku. Yimbe ke wa ɲini no, jarinde ke wa ɲini no. An ken xoni sehe, ŋa Alla ga ra himbe tagatay, ken ni koy, a ma ku tagatay de. Bisimilahi. ومنهم من A ti honu, aywa, Makkankon ni, ينظر i na hayindi, إليك katta lahalan su ya. أفأنت An ke lahala ke, sahabanu na ken ɲa hayini. تهدي I wo a me ɲaana. An ga ra himbe ɲa, i na ɲa. A lahala, an ga ra himbe toxono, i na toxono. Kafirinu ku me yaxa ŋo ken ŋa koy. Nxa, yalli an ke lawo yemme ŋarindini wa? Alla wo hinkinte ŋarindindini wa? Hari i ga nda ɲa, i nta ŋalli, la, ke lanta ɲaana. Ke ku so.